Tere, Mihkel siinpool WC Siterast. Alustame siis tänase webinaariga. Tänane webinaari teema oli see, et siis kuidas saab Microsoft Dynamics 365 Salesi liidestada erinevate lahendustega. Juba ette ja ruttalt ütlen ära, et ma olen eel salvestanud enamik oma jutust, et see natuke see kvaliteet oleks parem, aga mõned teemad, mis siin ilmselt, mis on pakkunud inimestele nagu huvi ja mida ma natuke ka siis põgusalt täna käsitlen siin enne oma eelsalvestuse käimapanekut. Ja üks teema, mis siis kõiki väga huvitas, oli see, et kuidas siis saaks seda Microsoft Dynamics 365 Salesi liidestada Business Centraliga. Business Central on siis majandustarkvara ERP ehk teisi sõnu. Ja loomulikult on see väga oluline küsimus, sellepärast, et paljudel ettevõttel on ERP nüüdki nagu ettevõtte keskne IT-lahendus on ja keskne infosüsteem. Kuna see liidestus on iseenesest väga igav, seal ei ole graafiliselt, ei ole midagi võimalik näidata sellest, mis teile nagu nii-öelda mingit sisulist tähendust annaks, väljart juhul, kui te olete nii-öelda inimene, keda huvitavad aga andmed, siis ma ei hakka teile näitama seda nii-öelda liidestuse ülespanekut. Küll aga ma räägin nii-öelda, et mis on üks nagu tüüp andme väljad või andme nii-öelda nagu grupid on ja mida me saame siis liigutada nii-öelda siis selle Salesi ja Business Centralil vahel ja ma arvan, et see on teile natuke nagu annab parema aindus, et mida me saame selle majandustarkvara ja siis müügitarkvara vahel panna liikuma. Et mul ongi siis see CRM lahti siin on ja ma teen üks põguse ülevaate. Et loomulikult kõige olulisem osa, mida siin saab siis liigutada, on meil ju loomulikult ettevõtte kliendid, nii juriidilised isikud kui ka siis juriidiliste isikute küljes olevad inimesed. Et need mõlemad saab siis nii edasi tagasi liigutada, saab Business Centralist ja CRM-ist Business Centralisse ja seda saab teha nii-öelda võrdlemisi suure sagedusega, et teil oleks nagu mugav mõlemad poolt kasutada. Nüüd tavaliselt ju müügiprotsess on nii, et kui tekib klient või tekib kontakt, siis me tahame tema hakata mingid müügiprotsesse ellu kutsuma ja saab ka siis nii-öelda liigutada müügivihjeid. Saab müügivihjeid liigutada siit näiteks CRM-ist sinna Business Centralisse. Aga müügivõimalused on võimalik liigutada teisele poole. Ja selgas seoses tuleb alati ju kohe teemaks, et aga kas siis saab näiteks tuua tooteid Business Centralist siia Salesi ja muidugi saab tuua tooteid siia nii-öelda Salesi poole peale ja panna külge sinna vajalikud andmed nagu mingi kui paljude laoseis on pares jagu või mis on selle toote oma hind või mingit tehnilised parameetrid, et vastalt sellele, mis teile see nagu vaja on. Muidugi peab arvestama, et mõned andmed ei pruugi, et kui teile on väga palju nii-öelda omanäolise andmeid, siis kõik ei pruugi olla võimalik liigutada Business Centralisse Salesi. Aga ütleme üks nagu peamised andmed kindlasti. Ja kui need on tooted ja hinnakirjad ja allahindused ja kõik võimalik siuke osa näiteks see Salesi pole üle toodud, siis te saate siit nendele klientidele teha pakkumisi. Kui pakkumine näiteks on õnnestunud, saate tagasi saata tellimuse ja siis Business Centralis hakatakse juba tellist protsessima. Sõltab, kuidas äriprotsess üles seitud on. Business Centralis võib tulla tagasi näiteks arve kinnitus, et arve on makstud ja siis näiteks müügiin on ootatud siin Salesis. Aha, väga hea, arve on makstud. Saame anda kliendile teada, et nüüd on, saame kauba välja saata. Aga võibolla, millele ma tahaksin pööratud tähelepanu, kui ta nüüd integratsioone hakata näiteks selle sama majandustarkvaraga üles seadma, siis tasuks alati nagu vaadata nüüd suuremat arhitektuurilist pilti, mis te ettevõtte sees on. Et te juhtuks seda, et te panete siin näiteks sama CRM-i püsti ja siis te peate hakkama mingil põhjused andmeid kuskil ikkagi dubleerima või peab näiteks sama müügi inimene tegema kahte erinevat operatsiooni ühte siis majandustarkvaras, teisi müügitarkvaras. Et tasuks nagu vaataks suunad pilti, et kuidas saaks seda andmed panna liikuma võimalikult optimaalselt. Et kui hakkabki müügiprotsess pihta, esmased uued kontaktid tekid see CRM-i ja kui näiteks alles siis, kui on näha, et see müügi, et see kliendiga asi liigub edasi järgmise etappi, alles näiteks siis
liiguvad need andmed business centerga siis, kui need päris seal nagu vaja on. Et lihtsalt ei tekitaks andmemahtu niisama, vaid et on andmed, mida on päriselt vaja, et hoida oma andmebaasi võimalikult korrastatud. Ja samamoodi, et kui on nii-öelda kaupselt teele pandud näiteks, on, et siis näiteks see info liigub tagasi sales või midagi siukest. No, et seda tasub nagu mõelda nagu suuremat pilti vaata, sest see on kindlasti väga oluline, et protsessid oleks lihtsad ja arusaadavad ja nad ei oleks kellele kurnavad. Panen teile nüüd käima siis eelsalvestatud video ja siin me katame ära nüüdest võibolla kolm kõige enim levinud liidest, mis CRM-iga on vaja üles seada. See nendeks on siis Outlook, SharePoint ja Microsofti põhiliselt tooted, Excel või Office tooted, Excel, Word ja need edasi. Ja ma kohe siis ütlen ka, mis see põhjus on siis, miks me piirdume. Tere, mina olen Mihkel, PC Siderest ja täna me räägime Microsoft Dynamics Sales integratsioonide võimalikusest erinevate lahendustega. Ette usutatud kohe ära, et Microsoftil on väga palju valmiseid integratsioone siia sales platformile. Sellepärast me kõikidest nendest integratsioonidest loomulikult rääkima lähemalt ei hakka. Me piirdume siis paari, kolme, nelja kõige laialt levinuma lahendusega, et saaksite aru, mis väärtust need integratsioonidele võiksid pakkuda ja kui lihtne tegelikult neid võrreldes nii-öelda tavapäraste integratsioonidega on, kui lihtne need on lisada. Ja ma näitan ära, et võib-olla nii-öelda, et siin on nii-öelda mõned üks, et baas integratsioonid on sisuliselt nii-öelda koheselt valmis kasutamiseks ja Microsoft isega pakub siin, et näiteks, et kui ta nii-öelda olete näiteks, et mingi tarkvara ettevõtte kasutada aktiivselt Jirat, et siis on näiteks mõned Jiraga olemasolevad integratsioonid kohe olemas valmis on ja on olemas SharePointi, aga ka Outlookiga ja neid integratsioon on tegelikult siin nii-öelda valmis olevaid päris palju. Aga teil nagu tekis parem ettekujutus, siis ma nii-öelda näitan siit, et nii-öelda neid nii-öelda võimalike, mis siis nagu valmiseisud lahendusi on, neid on, me räägime mingi sadu. Ja see on erinevad üks triggerid, mis siis neid nagu protsesse siis taustal käivitavad ja sõltuvad lahendusest, mõnel on neid rohkem, mõnel vähem, aga ei pea isegi olema nagu IT ja haridusega inimene, et neid integratsioon oma äriprotsessis saaksid hakata kasutama. Mõnilist on tõeliselt lihtne, nõuab natukene lihtsalt baas aru saama siit, kuidas integratsioonid toimivad ja te saate siit koheselt valida, näiteks võtame Jira, kui on uus mingi issue loodud Jiras, siis hakkab protsess pihta. Näiteks saate meili teavituse sellest või teil tekib ka CRM-i mingisugune vastav kirje, et on siuk asjad käima läinud. Aga lähme vaatame nüüd lähemalt, et kuidas näiteks Outlook ja CRM tarkvara võiksid koos toimida. Antud juhul me oleme siin tavapäras Outlooki vaates, meil on siin mingi kirjad tulevad regulaarselt sisse ja oletame, et te olete müügiinimene, teil on tulnud mingi müügivihje sisse ja tahaksid selle müügivihje ära registreerida oma CRM-s. See on päris tavapärane olukord müügi inimestele, nad tahavad saada oma kirjakastist müügivihjed müügitarkvarasse. Ja mida see täna tähendab? Enamik juttu tuleb see asi lihtsalt manuaalselt ümber lüüa. Noh, see ei ole kõige parem viis oma aega kulutada. Nüüd siin on olemas koheselt olemas selline lahendus nagu, et vajutad kolme nupu peale ja klikid Dynamics 365. Ma olen meelnevalt selle integratsiooni siin valmis seadnud minu kolleegi kirjakastis. Ja te saate hakata siin tegema esimesed toimingud. No, esimene asi, mida te alati tahate teha, kui müügivihje sisse tulnud, kontrollida, kas see kontakt, see inimesisik või see firma on juba varasemalt teie andmebaasist läbi käinud. Väga oluline, et ei hakkaks dubleerima andmeid. Ja näiteks oletame, et meil ongi siin öelda Maiti Torutööd OÜ tahab meilt saada mingisugust kaupa ja meil on väga lihtne, klikime kohe Maiti Torutööd ja see kiri on seotud nüüd ka CRM-is Maiti Torutöödega. Kui me lähme klikkame nüüd selle peale, kuidas seda kuvatakse CRM-is, siis nüüd me näeme, et on tekkinud nii-öelda see kirje siia CRM-i poole ka, võtame Maiti Torutööd lahti.
ja ajajoonel on ilmunud see kiri, mis meil just natuke aega tagasi Outlookis on nüüd seotud ilusti siin CRM tarkvaras selle kirjaga, milleks on siin Mati torutööd. Kui me nüüd Mati torutööd on siin seotud, siis no, loogiline on jätkene see, et me tahame siit samast CRM-ist võibolla teha mingi pakkumis. Me teeme selle pakkumisi CRM-is valmis ja me tahaksime nüüd selle samast CRM-ist välja saada. Kuna meil on see CRM ära liidestatud Outlookiga, no, aga ta ei pea tingut Outlook olla, võib ka Gmail olla või mõni muu sõike laialt levinud kirjavahetus lahendus, siis piisab sellele, et me vajutame siit plus märgist Gmail ja nagu te kohe näete, siis on see e-maili kokkupanek peaaegu samasugune nagu tavalises kirjakastis, et meil on olemas nii-öelda samad read, pealkirjad, kellele, pimekoope võimalus, siia saame lisada kõik võimalik tekstiinfot, aga mitte ainult, me saame panna siia juurde ka attachmente, kui me olen. Võibolla meil on juba valmis olemas mingisugused kirjapõhjad, mida me tahame kasutada ja nii edasi, nii edasi. Ehk enda, see funksionaalsus on üsna sarnane Outlookile. Ja kui me nüüd selle kirja siit välja saadame, siis jääb märk maha nii siia CRM-i, kui ka tekib Outlooki. Ehk öelda, teil on nii-öelda justkui nagu andmed dubleeritud, et teil on mõlemas kohas korrektsed kirjad. Ja need teed kirjad on omavahel ka seotud, et nad ei ole nii-öelda, ei saa erineda üksteisest. Aga sellega ma praegu piirduks, et te saite aru, et Outlookiga on võimalik Outlooki ja CRM on võimalik omal ära siduda, ja teie tööd oluliselt läbipaistvamaks, selgemaks ja kiiremaks muuta. Nüüd järgmiseks ma tahaksin peatuda sellise integratsiooni nagu andmehaldus, mida võimaldab siis teha SharePoint. Nüüd on üsid tavapärane on see, et meil on vaja kuidagi hoiustada oma faile selle kliendiga seoses. No näiteks, me tahame teha selle kliendile pakkumise, läheme siia quote'i alla, me oleme juba ettevalmistatud pakkumise. Ja me tahame, et see pakkumine näiteks ka saaks maha salestatud nii-öelda mingisse ühisesse andmeruumi. Ja võtame nüüd näiteks selle sama pakkumise lahti. Siin on olemas kohe siseid funksionaalselt eksport PDF. Ja ta pakub meil nüüd kohe paari nagu võimalust. No, kuna meil on juba integratsiooni Outlookiga loodud, siis me saame siit saata selle pakkumisega nii-öelda kohe mugavalt e-maili kaudu. Saame seda alla laida. Aga me saame ta salvestada ka SharePointi. Saame ta salvestada SharePointi ja see teeb selles mõttes elu väga mugavaks raamatupidajatele, et kui me nüüd oleme näiteks siin noh, pakkumise puhul see ei ole oluline, aga arvete puhul on see väga oluline, et kui me oleme salvestanud selle nii-öelda SharePointi ja siit on nüüd meil väga lihtne näiteks väga lihtne nii-öelda see file üles leida, siis me saame seda väga lihtsalt jagada näiteks väliste osapooltega. Võtame selle faili lahti SharePointist ja me näeme, et pakkumine on SharePointist leita. Ja nüüd, kui meil on näiteks, kui me tahaksime ta siis SharePointi faili jagada mingite kolmandate osapooltega, mis iganes põhjusel, siis meil on seda võimalik näiteks juba teha siit näiteks SharePointist. Et näiteks ongi, et arvete puhul on raamatu pidajal juurdepääs kõigi nende kataloogidele, kus on siis nii-öelda arved. Ja seda saab veel teha sellisel juhul, sellisel moel, et siit SharePoints tegelikult automaatselt kõik uued arved või mis näiteks peab raamatupidajale liikuma, saab panna automaatselt selliselt tööle, et kui nii kui see fail tekib, liigub ka teavitus kohe raamatupidajale või liigub ta iga nädalitus kokkuvõtte, mis failid on või midagi taolist. Ehk öelda, te saad oma protsessi teha väga mugavaks, mitte ainult ise endale, vaid ka tegelikult kõigile neile, kellega te peate koos töötama. Ja siin ei peaks ainult nagu piirduma, et selle raamatu mida näitega. Võibolla teil on mõni kolmas osapool, kellega te peate mingit faile ikka jälle jagama. Sellisel juhul on teil võimalik neid failisid väga kergesti tekitada ja automaatika tekitada, et neile see infoga pärale jõuaks ilma, et te peate kulutama metsikult aega administratiivsele tööle, mis ei loo teie äris, nagu me kõik teame, mitte mingit väärtust. Nüüd me oleme ära katnud kaks asja, et kuidas saab näiteks siin liidestada CRM-i postkastiga ja näiteks failihaldusega, aga sellega see kõik veel ei piirdu, et meil on veel mõned huvitavad integratsioonid täna kavas teile esitada.
ja vaataks nüüd üks liidestus nagu CRM-i ja LinkedIn'i vaheline liidestus. Ma olen kasutanud siin ühe oma kolleegi andmeid ja nüüd oletame, et meil on veel tulnud mingi müügivihje sisse. Näiteks Külli Rebane on soovib meilt mingit hinnapakkumist ja me tahaksime selle inimese kohta kiiresti saada rohkem infot. Me tahaksime nüüd andmeid saada siia CRM-i tõrgeteta laduselt ja me ei peaks aega kulutama. Ja selleks on LinkedIn ehitanud juba valmis koos Microsoftiga liidese, et saaks andmeid ja saaks LinkedIn'i ja CRM-i rist kasutada. Ja kuna meil need on olemas ka siis LinkedIn'i see premium pakett, siis see võimaldabki meil koheselt saada infot Külli kohta, kes siis tahab meil pakkumist. Ja kui seda seadistust edasi arenda, siis on võimalik ka teha sellised lahendusi, et andmeväljad täitud automaatselt. Ehk öelda, te tuleb müügivihje sisse, te leiate sobiva kontakti LinkedInist ja teatud andmeväljad tulevad kohe LinkedInist automaatselt tagasi CRM-i. Antud juhul, mis seda üles ei ole seadistanud, see võtaks natuke liiga palju aega, aga sellised lahendused on olemas, mis teevad teie töö palju kiiremaks oma müügiviijate haldamise. Ja ühtlasi võimaldab siis kohe ka nii-öelda leida, minna sinna LinkedIn'i ja vaadata seda kontakti veidi lähemalt. LinkedIn'is on võimalik teil tekitada endal uusi müügivihjeid ja kategoriseerida neid müügivihjeid ja need omakorda tuua tagasi siis CRM-i, et nende müügivihjetega CRM-i siis järgnevaid tegevused ja mida iganes te tahate teha. See kõik teeb selle müügiprotsessi tunduvalt kiiremaks ja tunduvalt lihtsamaks. Ja ühtlasi ei saa mitte ainult siduda ära kontakte, vaid saab tegelikult siduda ära ka ettevõtteid ja saab siit saata ka koheselt kirju sellele kontaktile. Ehk jälle, teil on võimalik siit samast CRM-ist teha tegevusi LinkedInis, et teil on tõeliselt mugav, paindlik keskkond, kus te saate mitut põhilist tööriista kasutada ühe platformi peal. Ja loomulikult sellega ei pea see asi piirduma, et laske fantaasial lennata, et LinkedIn on tõeliselt võimekas müügi tööriist või müügi vihjete leidmise tööriist ja ega meie ka alati ei tea täpselt, mis vajadusi klientidele võiks olla. Nii et olge avatud, kui teil on mõtteid, pöörduge meie poole, me saame teid konsulteerida, kuidas seda LinkedIn'i saaks mugavalt kasutada koos siis CRM-iga. Ja viimaseks on, et kogu selle Microsoft platformil on suurepärane ühildatavus paljud teiste Microsoft toodetega nagu Word ja Excel. Võib-olla kõige lihtsam näide, kus sellest võiks teile palju abi olla, on see, et teil on vaja oma kuidagi kontakte hallata või kontakte seda andmeid hallata või võib-olla tahate mingit infot siit kätte saada, te tahate töödelda seda infot eraldi Excelis ja võib-olla tahate seda infot hiljem või tegelikult Excelis tagasi ja CRM-i tuua. Ja CRM võimaldab tegelikult Exceli eksporti kui ka importi väga lihtsalt teha, et teil on võimalik nii-öelda Exceli põhja peale, kui standardiseeritud põhja peale näiteks teha Exceli eksport. Ja hiljem need samad andmed, kui ta on töödenud, tagasi liigutada uuesti siis siia CRM-i. Ja mitte ühte ainult, vaid et siin on ka võimalik nii-öelda seda teha nii-öelda nii dünaamilise, et teil näiteks nagu eraldi Exceli fail kuskil pilves, mida te siis saate näiteks täienda ja teil on olemas võimalik ka siis teha nagu klassikaline nii-öelda, et teil on oma arvutis mingi fail, mida te siis töödeta. Ja see Exceli kasutamise, risk kasutamise võimalus on siin Microsofti CRM-il igas etapis olemas, igas nagu etapis, et kas te siis nagu tegelikult müügi vihjete või müügi võimalustega või hoopis konkurentidega või pakkumistega või millega iganes, et teil on võimalik need Excelised andmeid kätte seda igas etapis. Ja see annab teile tõeliselt suure paindlikkuse, kui te tahate teha mitte standardseid protseduure. Teil on vaja aega ajalt mingid omanäolisi Exceli faile teha. Ja see võimalus on teil siin täiesti olemas. See on väga lihtne ja koheselt kasutatud.
sellega me täna piirduks nende liidestega. Nagu ma alguses ütlesin, need liidest on tõesti sadu, mida saab siin Microsofti CRM-iga tööle panna. Ja loomulikult me ei suuda neid siin kõiki kajastada, aga kui teil on endal mingid küsimusi, mõtteid, tahaks teada paremini mõne lahenduse kohta, siis võtke meiega ühendust, saame seda koos vaadata. Ja ärge kartke, kõik on tehtav. Nii, see video sai nüüd läbi ja kõigil, kell on soovi, on nüüd võimalik küsida täpselt küsimusi, saame siin koos arutada. Tere! Jaa, tere! Tere! Minul on selline küsimus, et te näitasite seda kohta, kus on võimalik CRM-is saata nii-öelda outlooki kiri välja. Meie ettevõttes on grupipoliitika poolt paika pandud, et igale kirjale läheb automaatselt külge ka teabeklassifikaator. Et kas see CRM-i moodul ka võtaks selle klassifikaatori kaasa või mida nagu selleks tegema peab, et seda seal, et see sinna kaasa läheks? Mis see tähendab see teabeklassifikaator täpsemalt? No meil on by default Outlookis sisse ehitatud, et iga kord, kui sa hakkad kirja välja saatma, siis sul on kohustus valida oma kirjale nii-öelda label. Et kas see teave, mis seal kirjas on näiteks sisemiseks kasutamiseks, avalikuks kasutamiseks või on see konfidentsiaalne või kas see sisaldab isikuandmeid? Jaa, okei, saan aru küll küsimusest. Kui niimoodi küsida, kas sinna saab panna infot külge, siis vastus on jah, et sinna saab panna infot külge. Sellepärast, et sinna saab lisada kirja põhjadele, saab panna dünaamilisi väljasid külge ja nende läbi need dünaamiliste väljade peaks olema võimalik seda ka nii-öelda monitoorida ja jälgida püsti täpselt, et kas mis nagu tüüpi või mis infot see kirja nagu sisaldab. Kas ma vastasin teile küsimusele? No ja ma mõtlen, täpsustan lihtsalt üle, et kui ma näiteks tavalises Outlookis saadan kliendile pakkumise, siis ma olen kohustatud valima seda, aga kui ma läbi CRM-i mooduli selle saadan, kas siis mul oleks ka võimalik niimoodi, et see on nagu sunniviisis, et ma pean valima selle labeli nii-öelda kirjale külge? Ja no kuidas seda tehniliselt nagu täpselt nüüd nagu teha, ma arvan, et siin on nagu mitmeid lahendusi, aga seal on, ta on üsna paindlik, et lõpuks, kui seda ei ole nagu standard konfiguratsiooniga võimalik teha, siis nii-öelda väikse lisaarendusega on seda kindlasti võimalik teha, sellest pole kahtlustki. Et aga noh, loomulikult kliendi nii-öelda seisukast oleks alati mõistlik, et see on see standard nii-öelda lahendus olemas, see on olemas kirja põhjad, on ju, kuhu saab siuksed nagu kuhu saab siis nagu vast kohandajad nimetame siis niimoodi kohandajad kirjapõhjasid selliselt, et need labelid oleks seal küljes. Ja, aitäh! Palun! Kas kellegil on veel küsimusi? Minul on veel üks küsimus, et näitasite seda LinkedIn'i liidastatust ka, et mul lihtsalt seda lõiku kuulates tekis küsimus, et kuidas see on kooskõlas GDPR-iga? Et kas see on näiteks isikuandmete või isiku profileerimine? Kui ta on profileerimine, siis ta ei ole GDPR-iga kooskõlas. See on väga hea küsimus. Ei peaks nagu ennem saada isikult nagu nõusolekut, et kas ma tohin tema profiili kasutada ja tema andmeid sealt üle tuua oma süsteemi, tegelikult nagu ei tohiks. See on väga hea küsimus, et kas ta on GDPR-iga kooskõlas. Kuna ma ei ole jurist ja kuna GDPR-i teema on ilmselgelt üsna keeruline teema, siis ma ei mingit kindlat vastust ei anna. Teisalt jällegi, kui inimene LinkedIn hakkab kasutama, siis ta annab ka nagu nõusoleku oma andmete töötlemiseks ja nüüd kust jookses see piir, et ja kui täpselt LinkedIn on selle ära nii-öelda defineerinud, et kui nüüd seal LinkedIni kaudu sa tood oma CRM-i selle kliendi andmed. No see peab olema siis kuskil LinkedIn'i privaatsuspoliitikas kirjas, et ta nii-öelda annab enda põhimõtteliselt see tähendaks, et LinkedIn kui selline, kes on andmete vastutav töötleja, tegeleb isikuandmete edasi müümisega ja, kolmandatel osapooltele ja see ei ole kindlasti lubatud. Ja ma lõplikus tõde ei oska öelda. Kindlasti on aga võimalik teha selle protsessi käigus selliselt, et te küsite luba
oma selle potentsiaalselt kliendilt, Just. et me nii-öelda noh, tahaksime teile tulevikuski võib-olla nii-öelda mingit pakkumise saata ja sellisel juhul on see GDPR risk peaks olema kohaselt ka maandatud. Ja sellisel juhul peaks tõesti olema seal üks lõik vahel, mis küsibki sellelt isikult nii-öelda nõusolekut ja see nõusolek peab olema siis sellisel vormil, et ta saab vabatahtlikult vastata sellele ja vajadusel selle siis ka tagasi võtta. Et kui näiteks CRM-i tekiks mingi linnukene, et nüüd ta andis selle nõusoleku ja siis jääb sinna nii-öelda tracking külge, et ta andis selle sellel kuupäeval ja sellel kellaajal. Just. Sükseid lahendusid CRM-i saab teha küll, et on ilusti välja toodud, et mis hetkel ta selle nõusoleku andis ja te võite alati ka minna seal täpsemaks, et kuidas ta selle nõusoleku andis ja edasi, aga seda infot saab maha nii-öelda märkida ja selle saab panna sinna kontakti kaardi ilusti külge, et sellega nagu ei ole otsa probleem, et kui ta on ettevõtta sees GDPR-i põhimõtted läbi mõeldud, siis tehniliselt teostada ei ole ülemäära keeruline. Ja teid andmeid nii-öelda seda hoiustada. Aga nüüd, kuidas see nagu LinkedInist CRM-ide andmete üle toomine, kust jookseb see piir, et kus peaks nagu kliendi nõusolekut küsima, ma arvan, et siin on mõistlik võib-olla küsida mõned juristilt seda nagu nii-öelda tarkust, et meil jääb, ma arvan, natukene pädevus puudu seda kommenteerida. Ja aitäh, lihtsalt ma tahtsingi viidata, et siin on nagu küsimuse koht, et see on siuke väga õhukesel jääl kõndimine, seal kontaktide üle toomine. No kahtlemata, jah, et arvestades kuivõrd rammused trahve GDPR-i mittetäitmisel on võimalik määrata, siis absoluutselt asub ennast selle teemaga riskide juhtimise seisukohast kindlasti eelnevalt kurssi viia, kui hiljem võimalik vigade parandusest trahvi maksta. See on väga hea, väga küsimus, et kindlasti väga õige tähelepanek. Aitäh. Nüüd me oleme juba kaks küsimust saanud, ma arvan, et kolmas küsimus tuleb ka. Ootan põnevusega. Kas teil on veel mingi teemast, mis te üldse tundsite, et oleks võinud veel rääkida mõnest liidastusest? Või teil endal on praegust nii-öelda kuskil tunnet, et tahaks selle lahendusega mingid andmeid sinna liigutada või sealt kätte saada? Kui lihtne või keruline on Jiraga see liidastumine või mis puhul seda tehakse reeglina? No nüüd sõltub, milleks te Jirat kasutate. Et üks näiteks väga lihtne näide on see, et Jira on siuke väga mugav ju probleemide ka lahendamise nagu keskkond, et klient, noh, teil on mingi standard probleemid, klientil midagi ei tööta, teil on ta annab teile teada ja noh, see võib olla siis näiteks, et teie ise lööta siin CRM-ist sisse ja siis näiteks teil mingisugune, noh, ongi teil on mingisugune võib-olla nüüd mingid IT-inimesed, kes siis näiteks peavad seda probleemiga tegelema, et kliendil töötaks mingi lahendus, siis nemad saavad nagu tiketi tekib see nüüd Jirasse. Ehk jälle tekib see, et näete, et midagi ei tööta korralikult, Mati palm pane asi korda, noh, temal tekib see konkreetne selge piirnedet nagu task, aga ma võin öelda, kuidas ma ise, kui ma varasemalt olin selle CRM-i kasutaja, kuidas meil oli, meil on niimoodi, et olid kindlad nii-öelda väljad tuli ära täita ja siis IT-osakonda liikus koheselt Jira bilet, et öelda, et mingi siuke asi ei tööta vastavalt ettenähtud viisile. Et see on nagu hästi nagu konkreetne näide, aga kuna Jira on nii-öelda taaskida haldus, siis see ei pea sellega üldsegi piirduma. Teil võib olla hoopis muud moodis üles ehitatud. Ehk öelda, et see võiks olla mingi selgelt piirdada probleem, mida te tahate seal Jiras lahenda, siis on teda kõige mugavam kasutada. Ma olen nagu aru saanud, ma võtan natuke kaugelt, võib-olla asun teemasse peab natuke kaugelise, aga et ma olen aru saanud, et kuna Jiras just näiteks see kanbani ja nende töölaudade vaade on siuke hea paindlik ja lihtne, et siis nagu soovitakse lihtsalt nagu nii-öelda siis seda väntsutada seda teemat näiteks läbi erinevate olekute just Jiras, et siis lihtsalt see või vähemalt need vahendid, mis on CRM-is täna, et nad ei ole nii ägedad, kui on just see Jiras see nii-öelda see töövoo nii-öelda lahendus just, noh, kui sa tahad just nii-öelda graafiliselt teda kiritatud teemat näiteks ühest olekust teise ja... No selles mõttes, et eks neid andmeid saab igal juhul liigutada ja iga saab teha neid liidestusi erineval viisil, alati ta annab küsimus sellele, et kui palju see liidestus teile mingit ärilist väärtust loob, on ja et kui nii-öelda võib-olla lihtsalt on vaja mingid andmeid tuua üle, noh, siis võib-olla on nii-öelda, noh,
neid võimalusi nagu mitut moodi, kuidas seda lahendad, et saab ka Jira poolt ju teha lihtsalt ka nagu päringuid siia CRM-i vastu ja see ei pea olema ehitatud üles nagu selle läbi selle liidese nagu Microsoft siin pakub või ütleme nende nagu standard lahendust, et see on nagu Microsoft on tegelikult aga mitu viisi, kuidas saab liideseid teha, ja, et ütleme, et nimetame siis nii-öelda, et on graafilised lahendused, kus saab ka tegelikult inimene, kes ei ole IT-inimene nendega hakkama, kui niis nagu väga tehniliste lahendused, kus on vaja kindlasti, et sul on mingi programmeerija taust ja saa suudada andme struktuurist aga täpselt aru, et võimalus väga palju, et aga kõike seda saab teha küll. Kas ma vastasin küsimusele? Ma arvan, et põhimõtteliselt küll, jah. Iga juhul nagu on see ükene teema või kui on juba olemas ka, et siis ilmselt kasutatakse ikkagi neid lahendusi ja vahendeid, et kui ta juba standardite loetelus olemas on see liidestus. Absoluutselt. Ja võib-olla üks nii-öelda kanal või kanalid, mida me täna siin ei käsitanud, aga mida saab ka liidestada, on ka nagu sotsiaalmeedia teatud platformid. On, ja. Et jällegi nagu sõltub, mis on teie, nagu, kuidas ta tahad oma äri nii-öelda, no mis väärtused tahad oma klientidele pakkuda, aga nii-öelda ka läbi sotsiaalmeedia teatud nii-öelda liidestuste on võimalik andmeid liigutada klient, noh, nii-öelda siin CRM-i ja siis mõne, noh, ma ei tea, WhatsApp või midagi taolist, on ja. Et aga noh, see kõik taandub sellele, et mida te nagu tahate saavutada lõpuks, on ja. Et mis see teie nagu see pikaline soov, mis väärtus see loob, et me teeme selle liidese näiteks teile. Kas kellegil on veel küsimusi? Meil on juba täitsa elav arutelu käima läinud. Ma täpsustaks veel ühte küsimust, et kui on see Dynamics serveri versioon 2016 ja sealt sooviks üle kolida siis 365, et kas siin on ka mingisuguseid integratsioone tehtud, et need eri seadistused serveri versioonist üle kolida? Alati, kui on mingid eri seadustused, siis tuleb ikkagi nagu vaadata otsa sellele konkreetselt sellele seadistustele, siis saab seda öelda, et mis mahus saab, noh, kui lihtne see migratsioon on. Et väga raske on nüüdkest kindlat vastust öelda, et kas see on lihtne või keeruline, siit taandub sellele, kuidas see on seal nagu varasemalt üles seadistatud, mis on seal nagu, kui palju on seal lisatud mingid uusi äriloogikaid, nüansse. Et ta võib olla väga lihtne, võib olla samas ka super keeruline. Noh, ütleme jah, et seal on siis nii-öelda vihjet alla mingid oma protsessid kirjeldatud, siis on nende mingi võimalust alla on teised protsessid või tegevused pandud. No taandub küsimus, et mida te tahate nagu kaasa võtta selle migratsiooni, kas kogu varasemat ajal, kõiki nüansse või on soovib ka see, et võtta jätaks aid osa infost kaasa. Et, ja noh, seal tekib päris palju küsimus, et kuidas see, mis see lõptulemus peab olema. Et võib-olla see on kõige lihtsam see, et kui me nii-öelda vaatame juba konkreetselt sellele teie serveri lahendusele otsa ja võtame kaasa ka enda andmespetsialisti ja tema juba oskab kindlasti öelda, kui palju see on sellest nüansseeritust on. Kas ta on suur väljakutse või on ta sellest, et teeme muidugi ära, et siin ei ole mingi küsimust, et on sellest hea käärgutus. Aga noh, ütleme üldjuhul on ta siis ikkagi nii-öelda eraldi tegemist vajav asi, et niukest, kus saaks nii-öelda üks ühel üle tõsta mingit niukest integratsiooni nende kahe versiooni vahel ei ole. Kindlasti, kui seal on mingit nii-öelda eraldi teil spetsiaalselt teie jaoks tehtud asjad, siis nii-öelda automaatselt üle tõsta ei ole võimalik mitte kuidagi. Et see on ikkagi nii-öelda, kui seal on spetsiifilist eelseadistust tehtud, siis ei ole sellist võimalik. Et see on seda, et andmed on ju midagi juurde lisatud ja teisel pool pead need nii-öelda spetsiifilised andmeväljad või andmestruktuur olema nagu samaväärne. Et muidu ei ole sellist võimalik. Et kui need andmed on standardsed, siis ma usun, et ta on kindlasti olemas. Ma küll ei ole nagu ise vahend, aga ma olen see kindel, et on standardsetel puhkud on olemas mingis standardsed migratsioonivõimalused. Aga nii kui on juba midagi, mingit custom asja tehtud, siis seal, no, seda tuleb ikkagi hinnat eraldi. Okei, aitäh. Ja, palun. Nii. Kas on veel kellegil mingid mõtteid, muresid, soove? Kui kellegil ei ole midagi täiendavalt lisada või küsida, siis mina tänan, kui teil on, tahate täpsemalt, aga tundsite praegu, et võib-olla lõiga küsida, võite ka pöörduda personaalselt meie poole ja vaatame teie soovid mõtted üle
ja saame koos jõuda hea lahenduseni. Igal juhul jõudu ilusal lumisel kolmapäeval ja kohtumisteni. Aitäh! Aitäh, nägemist!